Vice-Embaixadora Timor-Leste ba Nova Zelándia, Felicidade de Sousa Guterres, relata servisu ne'ebé hala'o durante ninia mandatu ba Prezidente Repúblika. Diplomata timoroan ne'e ba jornalista sira hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, tersa-feira, loron 19 fulan Novembru tinan 2024. Durante tinan tolu hala'o misaun iha Nova Zelándia, nia konsege diskute oinsá mak timoroan sira bele bá servisu iha Nova Zelándia, asuntu kooperasaun veteranus entre nasaun rua nian, inklui programa seluk tan. No nia sei manda karta ba SEFOPE, oinsá mak governu bele haruka tékniku espesiál sira ba Nova Zelándia hodi haree asuntu ida-ne'e, nune'e tempu badak bele haruka timoroan sira bá servisu iha Nova Zelándia. Hodi relata saida maka hala'o iha ninia misaun durante iha fatin ne'ebé akredita ba. Tanba ida-ne'e mak ohin ha'u mai, ha'u iha audiénsia ho señór Prezidente, katak ha'u-nia misaun remata ona iha Nova Zelándia, hanesan embaixadora Timor-Leste ba Nova Zelándia. Ha'u-nia misaun remata ona, ha'u fila fali mai, ha'u relata, i importante liu saida mak alkansa iha Nova Zelándia. I ha'u atu informa de'it katak durante tinan tolu iha Nova Zelándia, tinan ida labele halo buat ida tanba tinan ida ne'e laran COVID. Ne'ebé iha tinan rua nia laran maka iha programas lubuk ida maka ami husi embaixada tenta atu halo. I ami konsege duni alkansa bele hetan aprovasaun husi governu Nova Zelándia durante tinan rua ami luta, para depois konsege duni hetan aprovasaun husi governu Nova Zelándia para ita bele haruka ita-nia traballadór ba iha Nova Zelándia. I tuir programa, tuir planu, maiu nia laran, maiu tinan oin nia laran, traballadór sira-ne'e bele bá ona iha be, tenke haruka ona ba iha Nova Zelándia. Entaun, antes ha'u-nia misaun hotu, antes ha'u fila, ha'u mós haruka tiha ona karta ida ba SEFOPE, para SEFOPE bele haruka ona ninia tékniku sira, ofisiál sira, ba Nova Zelándia, para bele trata asuntus bolu technical agreement, sira bele trata asuntus ne'e, akordu tékniku ninian, para depois oinsá bele ita rekruta ona traballadores husi Timor-Leste ninian ba iha Nova Zelándia. I ami-nia esforsu ida-ne'e ne'e iha, normalmente iha ema nia rain servisu 40 horas por semana. Mas ami iha ne'ebá ami hatete hanesan ne'e. Ami hakarak husi Timor, ami hakarak sira mai servisu, mas fila, la'ós fila de'it ho osan. Hakarak fila, fila ho osan ho be skill. Fila ho osan ho skill. Entaun, iha akordu ida-ne'e, iha aprovasaun ida-ne'e ne'e, sei iha 30 horas de servisu semana ida nia laran, i oras 10 ne'e ba formasaun. Oras 10 ne'e ba formasaun. Formasaun ne'e orsida ba mak konforme sira hakarak hili accounting ka, hakarak tuir inglés ka, atu hakarak tuir saida de'it mak disponivel iha ne'ebá ne'e, sira traballadór sira mak hili. Entaun, sujere ba SEFOPE se bele haruka joven sira ne'ebé maka sei iha vontade para atu kontinua, atu aprende, ka lae? Ne'e para hodi bele fila mai, la'ós fila de'it ho osan, maibé fila mós ho kapasidade ne'ebé mak sira bele iha para bele fila ho ida-ne'e. Mais ou menus ida-ne'e, ho seluk tan, durante ne'ebá, ami, iha buat barak ami halo, maibé ami mós fasilita oinsá veteranus Nova Zelándia ninian bele iha amizade, iha mós relasaun di'ak, kooperasaun di'ak ho veteranus Timor ninian. Entaun, ho CCLN. Entaun, agora daudaun ne'e ne'e iha ona ita veteranus husi ne'ebá mós reprezenta sira veteranus mai ona Timor, i ba futuru ne'e sei iha di'ak liután para depois ita iha kooperasaun ne'ebé di'ak entre veteranus. Enkuantu Prezidente Repúblika hato'o agradese no fó parabéns ba esforsu ne'ebé mak eis-embaixadora halo durante ninia mandatu tinan tolu nia laran. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.